Pre, testing mo yung ilaw. Para matesting nga. Nagpapalit sila ng HID. From Mindoro, sir, no? Galing pa Mindoro. Lakas daw, alo niya yun, Nakakalula. Yan, okay na mga kabisyoni na kasi pundi yung gawing driver side. Sir, papreno nga. Denso, check natin. Yan. Atras, pre, atras. Yan. Two tones, brake and reverse. Yung kinabitan ng Denso. Backup alarm. Or yung talking horn mga kabisyo. From Mindoro pa, layo. Sige sir, ingat. Okay naman, pati mga ilaw okay na. Pati brake tone at reverse tone. Okay, ingat. Salamat, salamat. Yeah, boy.